Awe, kiko nos ta bay trece dilanti ta cu un comerciante, y un comerciante na Aruba no ke subi prijs. Esey ta e realidad di bida, nos nunca subi prijs, nos ke competi fair. Ke men e idea a bin pa e credit card fees, at least e credit card cu e Arubiano no tin, pasobra e Arubiano ta usa debit, pa nos no subi prijs, at least e turista cu ta bin cu un credit card Aruba, nos por cobrele e fees di banco. Banco ta bisa hogi cu no, yun comerciante, y no ta di comerciante ni tur comerciante na Aruba, no mag cobra un turista e credit card fees ki. Anto mi ta kere awe nos ke mustra con ridiculo e cono ki ta birando. Henter comunidad di Aruba cu a bay Merca, unda cu bo bay, Bo ta bai haña un credit card fees y y nos ta bin zomaar, mi tin amigonan na Merca, nos a yama nan per direct, nos a bisa nan unda cu bo bai come un rato, bo bai supermercado, saca un potret y manda mi pa mi mustra. 2.5% surcharge pa credit card. Esaki ta un mas bisto ki nada. We accept all major credit cards. Tur e credit cardnan ki nan y ta bisa 3% surcharge. Na Merca e koki ta usual, nos tur ta wak e. Wak ki nan bunita traha mesun kos ki nan ta bisa surcharge not to exceed 4%. Ken na Merca si nan mag, unda ku Mastercard ta. Tur kaminda i over en over mi ta haña wak tur e bonnan ginanan pa mustra ki nan tin hasta kliente ta bisa bo cash un prijs i non cash un otro prijs. Ki men e koki na Merka ta ta normal ku bo ta kobra ariba credit card. Awe mi ke mustra un lei ku na New York nan a pasa aña pasa ku no solamente semper a kobra credit card fees na Merka, New York ta bisa awoki lei ta bisa ku Bo mester bisa e cliente ki bo ta cobr'el. Bo mester bis'é ke bo no por scondi'el mas, bo tin ku bis'é, ey mi ta bay cobra bo 3%, mi mi ta cobra bo 3%, mi ta bay cobra bo 4%, pero bo tin ku bis'é ki bo ta cobr'é. Awoki, den e meun ley aki, ta bon pa mi bisa na final, ta bisa, The the new rule does not apply to debit card. Ke men debit card na Merka di berdad bo no mag kobra e konsumidor, e pueblo bo no mag kobr'el. Pero gobierno merikano meskos ku Union Europeo a zorg pa e pueblo i a pasa un lei ku tin un máksimo kiko Mastercard mag kobra n'e pueblo. Ke men a zorg pa e ta bou i yora nan a bisa e komersiantenan bo no por kobra e kliente. Ke men gobièrnu a zorg pa e debit card di e pueblo tin un fee abou meskos ku Europa. Na Aruba, mi ke enfatisá e koki, no solamente nos no mag kobra e credit card awoki, pero dor ku gobièrnu no a regla e lei aki, E debit card di e pueblo a bira casi e suma di e credit card. Ke men nos no por ni cobra e credit card na e turista, pero nos debit prijs, dor cu na Aruba si nos no a proteha e consumidor, a bira casi mescos cu credit card. Mi ke splica bon, very kort, kiko esaki ta significa. Si mi ta kere comerciante mi mester sinta cu Bank Association, mester sinta cu e banconan, Tin ku bai sinta ku gobièrnu hopi lihé pa bin ku un solushon riba e koki. Mensen, i mi ke bisa pueblo esaki, si no bin ku un solushon, komersiante ta haña nos ta hink'é den e preis. Hinkando den e preis kiko esei ke men? Si nos hinka e banking fees den mi preis, tin un otro shete i mei di BBO tin ku bin ariba dje tambe ku nos tin ku pas'é pa boso pasobra Gobièrnu ta bisa, ami ta wak bo total e prijs i bo tin bai paga mi e BBO. Ke men, gobièrnu a buta nos skonde e shete i mei den nos prijs, pasobra yun hende no ke mustra malu, pasobra nos ta bisa ku ta komersiante ta esun ku ta abusá. Banko ke lanta e fees, pero banko no ta laga mi buta banking charges, so e ta bisa no, bo no mag di but'el, si no nos ta kita mashin fe bo. Abo bai skondié den bo prijs, pero si mi skondié den mi prijs, mi tin ku add un otro shete tambe di BBO riba djele. Ke men. Si nos no bin un solushon hopi lihé, mi ta spera ku e gobièrnu nobo kua ku sinta, nos reuní hopi lihé riba e koki. Pasobra si no, tur comerciante na Aruba ta bay hinca e coki den prijs, ta bay bin atrobe un subida substancial.